Omukoro ogu gutandikire n'abeegi b'eishomero eri aba Patriotism barikwakiira obaire ori omugyenyi mukuru omu kitiinisa barikumurambiza enyiriri zaabo z'aba Scouts aha ishomero rya Bukiro Seed School omuri Kashari. Kandi eki kishemiize abazaire ahabwa New Curriculum eizire busya. Abazaire nabo bahikire aha mukoro ogu. Dokita Jane Egao Oko okuruga omu sekuritarieti ya minisiture y'obwegyese n'emizaano niwe ashomire obutumwa bwa First Lady na bwanyima aheriizeyo omuganda gwa miriyoni ikumi z'okwombeka ebibiina. Chief Monitor, Your Excellency Sir. As Ministry of Education and Sports, we will continue to support the school within available resources. While this fundraising has come in the middle of the financial year, consideration will be made in the subsequent financial years to address some of the infrastructure needs of this school. Ekya boarding, abagaiga abari aha mwombekye hostels abaana babaase kuraaramu naimwe mukore akasente. Abaine eitaka haihi nyowe naanye mwayenda nimwija nituteesa ahabw'okuba egyo ni bizinesi. Ninsiima Johnson Nteganda our former LC5 Mbarara akatuyamba munonga ahabw'okuba akanya omu kubugana Purezidenti omu biro ebyo nkaba ngyenda nawe na n'ow'ekitiinisa yaaguma Wilberforce yaaguma obu naabugana Purezidenti omurundi gwa kabiri nkaba nyineyo yaaguma kandi Purezidenti obu yaaturaganisa eishomero rya Seed School eri. Abeebembezi b'eishomero eri basiimire First Lady kandi baragaine okweterera ekyombeko eki eiziina rya Kataha House. This facility was designed to cater for 300 students at most. Ekatandika eine abaana 315 kwonka hati ahu turikugambira eine abaana rukaaga 67 meaning the number has doubled. So classrooms ezi gavumenti yaabaire neeteekateeka ngu zibaasa ku accommodatinga abaana zikarengaho abaana baarenga. Shomesa abaana ahabw'okuba n'omuhanda gumwe gw'okurwanisa obworo. Waaba otashomiise torikubaasa kuruga mu bworo. Sente ezirikwingana miriyoni 34 nizo zirundainwe aha mukoro ogu. Gashakwa Evans Taremwa.